بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد قائدنا الخامنئي. اهدنا الصراط المستقيم. Ezîz dusto, dusta, ezîz birawo, wawo. Ewro qesê ma, vatê ma, seba umîdê ma, seba xilasî ma, saadetê ma, seba dîyo, seba mujdeyê ma wo. Seba xelasanê kullî însano, seba saadetê kullî însano, kullî cîhano, seba Hezretî Îmam Mehdî qesî kemmê. Îmamê 12in Hezretî Îmam Muhammed Mehdî yo, Hezretî Huccet Îmam Zeman o, aleyhîsselam. Îmamê 12in Îmam Mehdî asmê Şaban de, nîmê Şaban de, 15ê asmê Şaban de, serrê 255 de, Hîcrî de, şehrê Samerreyê Iraq de amo dinya. Namê maya de Nergis o. Pî dêk Hezretî Îmam Hesenul Askerî yo. Pî de namê lazê xo ra namê peyxamber napo, napa. Yanî namê Muhammed napa. Sallallahu. Îmamê 12in Hezretî Mehdî, Qaîm, Hezretî Huccet, Îmam Zaman hem maruf o namê de. Peyamber ma Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve alî seba Îmam Mehdî, Îmamê 12in nîya vato. Çi vato? Vato ki, newemîn ewladê ez neslê Huseyn, Îmam Huseyn aleyhîsselam, ki ama, êno namê dê namê min o, yanî Muhammed o. Laqabê dê Mehdî yo ki o êno ve yan, nî ra bê şima mujde dan, o êno. Kulleyê îmama û ma, kulleyê îmama û Ehlî Beyt, îno ke hem bê ameyenê Hezretî Îmam Mehdî mujde dawo. Ve vatî ki, ewladê Îmam Hesenul Askerî Mehdî yo. Ki o zuhur keno ve xalib beno, muzaffer beno. Nê ra bê şima mujde danmê. Mehdîyî ma Zaf zamanî derg ez çimo, ez nezero xayib beno. Ve beno vîn, yanî xayib beno, yanî benî vîn. Peydana, yanî peyî ju xeybetî zarf derg, zarf benî vîn ama zaf derg beno no zaman. Ve peydana bi emrê Heq Teala zahîr beno, vejîno meydan, vejîno orte. Ve wextî ke ame dinya, yanî vejî zuhur kerd, kullî dinya ra, kullî cîhan ra por edalet keno. Kullî ca por keno edalet. Kullî ca edalet beno. No qesî ra hem îmamayê Ehlî Beyt vato. Îmamê 12in, yanî der zahîren zê ma heyat nîkerd ve xayib bî, yanî xayib de heyat xo dewam kerd. Ve wextî ke amê dinya, ez çimê zalimo bî vîn. Yanî ez dîno bî xeber heyat kerd, heyat xo dewam kerd. Ema bazî ez hevalanê Hezretî Mehdî, Hezretî Îmam Askerî, ê ra ebu çimê xo dîyê ve xeber xo bî. Ve ebu dîno hem qesî kerdinî, sohbet kerdinî. Hezretî Îmam Asker, Hesen Asker aleyhîsselam bi fermanê Heq Teala ve tevsîye ve emrê Peyxamber Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve alîh, lazê xo Mehdî ra birayê îmamet teyîn kerd. Îmam Zaman bede dimê pîyê xo Hezret Hesen Askerî bi meqamê îmamet resa. Ve wext ki doman bî, ba Heq Teala îrtîbat xo bî ve Heq Teala bê o îlim da. Nu şekil de, nu sebeble mesulîyetî îmamet ve rehberî însanu ra kerd. Heq Teala bi qudretî ve quwetî, bi nîhayetî xo zaf omrê derg bi Îmam Mehdî da ve emr kerd ki bi ferman da ki bi Îmam Mehdî heyatê xo ra gizli, yanî heyatê xo ra dizdenî dewam bikiro. Ve qelbhayê dilayê pakê pako ra hem bi teref Heq rehberî bikiro. No emrê Heq bi, Heq bi ki nîya waşt. Nika Hazretî Huccet, Îmam Zaman, Hazretî Mehdî ez çimo, ez nezero xayib o. Ema ortê însane do, ortê însana do, însane de sono êno, bi însano ardim keno, bi cemaeto şirket keno, sono cemaeto, sono topluluğê însano. Ama însano ê ra nas nêkenî. Îmam Mehdî ra nas nêkenî. Nizanenî ki o Mehdî yo mesela. No tertîb de wezîfeyê, mesulîyetê îlahî xo keno. Bi însano fayde dano. Însano ez vucudê Îmam Mehdî îstîfade kenî. Çito mesela peyna hewrê tîj bîyawo, roj bîyawo, ma îstîfade kenîme. Roj esto, tîj esto ama dima peynî hewr o. Ama anca ma roj, tîj îstîfade kenîme. Fayda benîme. Îmam Mehdî no şekil de bi însano fayde dano. Zê roj o, zê tîj o ama perde esto. Yanî hewr esto. No zaman de ma no şekil de ez vucudê, ez varlixê Îmam Mehdî îstîfade kenîme, fayda cemîme. Nika Îmam Mehdî bîyo vîn, dizdenî heyatê xo dewam keno. Çi waxt vejîno Îmam Mehdî? Çi waxt êno ortê ma? Çi waxt vejîno meydan? Çi waxt ma ê ra nas kenîme? Şartayê xo esto. Şart çik o, şarto çik o? No şarto nîyo. Yanî kullîyê cîhan, kullîyê dinya, kullîyê însano. Wazîyetê kullîyê însano wextê ke Îmam Mehdî hukumetê heq tesîs keno, însan qabil bikiro. Yanî no hazirlix însano ra de bibiro. No şart o. Ve hazirlixê hukumetî cîhanî Îslam hazir bibiro. Şart o. Ekserîyetê cîhan, ekserîyetê dinya, ekserîyetê însano zaf de ez, zafî de belawo, zafî derdo, xemo, zilmo, zalimo biqefilî. Yanî însano waxt vazirê kî nu çi belawo, nu çi derdo, nu çi xemo, nu çi zilmo, nu çi zalimo ser ma dirê, dinya dirê. Ez nîno biqefelî. No şart o. Ve heqîqeten samîmane ez Heq Teala biwazirê. Biwazirê kî ya Heq, ya Allah, ya Îlahî, tu rehber ve Îmam Mehdî ra birisnê, bêro ma ra bixelesno. Nu zulmo, ez nu derdo, ez nu xemo, ez nu destê zalimo bixelesno. Semîmane însano biwazo. No kî şart o. Şartê bîn hem esto. O kî sebebo ve hazirlixê zuhurê o, ameyenê o hazir bikiro, însano hazir bikiro. Yanî vazîyet hazir bibir ki o kî bêro. O waxt Îmam Mehdî, Îmam Zeman bi emrê Heq Teala, Allahu Teala, wextê kî nî şarta ra kerdmî, ma însano kerdmî, misilmano kerdmî, mumînûn kerdmî, no waxt de zahîr beno Îmam Mehdî, vejîno orte. Êno zerê ma, ortê ma. dinyayê ma. Ve bi vesileyê quwet ve qudretê ki Heq Teala bê o dawo, xalibîyet ki bê o dano, kulî zulmo ra, kulî zalimo ra mehv keno, keno vîn, kulî ra kişeno, orte de vezeno. Sulh, edalet ra, sulh ra ve sukunetê heqîqî ra ber esasê tewhîd cîhan de, dinya de tesîs keno, hukûmet keno. Hukûmetê cîhanî Îslam. Ma şîao no roz rê zaf girs ra muntezir mî, întizar kemî. Bi yadê o Mehdî, yadê o, yadê yek rehber est, rehberê kamil est. Seba ruşdê ve kemalê xo ve kulî însano, kulî musulmano xebetimî, kar kemî ve qelbhayê ve dilhayê pak ve Heq pezîr ra, Heq qebul ra, Heq ra qebul kemî ve dîyenê o, saadetê o ra, Hezret Mehdî ra arzu kemî ameyenê ve dîyenê dî arzu kemî ve seba hedefê îlahî ê kar kemî, xebetimî, seba îslah, îslahê xo ve îslahê kulî însano kar kemî, xebetimî înşallah ve hazirlixê ortamê zuhurê vejînayê ê ra hazir kemî înşallahu teala. Ebi ju dua qesê ma ra temam, qesê ra temam kimî. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم عرفني نفسك. Ya Heq Teala, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, tu xo ra bi ma tarîf bikî, ma to ra nas bikmî. اللهم عرفني نفسك، فإنك إن لم تعرفني نفسك. Îlahî, eger to ra nas mekmî, Heq Teala to ra nas mekmî, peyxamberê to ra nas nikemmî. Îlahî ya Rebbî, nasîbê ma bike ke ma peyxamberê to Hezret Muhammed ra nas bikmî. Eger peyxamberê to Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ra nas nekmî, nas mekmî, îmamê to ra nas nikemmî. Îlahî, îmamê to ra nas bikmî, nasîbê ma bikî. Eger îmamê to ra nas mekmî, ez dînê to xaric bemmî, sapıtmış kemmî. Ya Heq, ya Allah, merdenê ma ra merdenê cahilîye mekî, merdenê kafiran, munafiqan mekî, muşrikan mekî. Canê ma ra musulman bizê, canê ma ra mumîn bizê. qalbhayê ma ra hîdayet kerdê, qalbhayê ma ra, dilayê ma ra ez rayê rast, rayê sirat-i mustaqîm dûr meke. Bê ma rehmet bike, ma ra af bike. Îlahî ya Rabbî, zuhurê Îmam Mehdî ra acil bike, ma ra terefdarê di bike, ardimcîyê di bike, rehberê ma ra yardim bike, destê di ra bizê ve îtaatê di ra bê ma nasîb bike. Ve axiru da'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn.